Good morning again. Okay, ekj hab vondoag eene Froag. Wäa es frie von Jelt? Woo hieet sikj dit? Okay, wäa es frie von Sind? Wäa es frie von Jelt? Okay, ekj grubbel äwa, woo frie ekj sie von Jelt. Sie ekj frie von daut aunnämen ooda von daut rutjäwen? Daut es een gaunz veschiedna Wajch, woo wie kjennen äwa nodenkjen. Oba ekj well frie woaren von daut. Un wan kjeena well, dan woa ekj daut ieeschte hia nopp gonen un sajen, ekj well Jebäd haben un ekj well frie woaren von dit. Wuarom? Because ekj see waut deepret benn. Doa es waut Grootet, waut wie jemist haben met de Jeltjeschicht. Un ekj studia, ekj sieekj emma wieda. Un nich bloos daut ekj nu well de Weltjeschicht un de Rikjdom studieren. Ekj well daut Kjennichrikj Gottes studieren, oba daut involved Jelt. Daut es sea väl met Jelt vebungen. Un ekj grubbel hia aun, waut ekj hia well metdeelen, un von een poa Jeschichten, waut ekj beläft hab met Jelt. Oba Numma eent, waut ekj jefungen hab, wan wie aus eene Kjoakj daut kloa haben, okay, wie gonen nich met schmeekjen, wie gonen nich met drinkjen, wie gonen nich met Amoral, doa hab wie kloa, best du frie. Wie wellen ons een Teaching to haben un wie sajen, komm no väa, wan du met dit kjemst, komm no väa, wan du met dit kjemst, dit mott jebroaken, dit mott opphieren, dit mott een Enj nämen. Un wanea komen wie dan un sajen, wanea woascht du frie woaren von Jelt, dit mott een Enj nämen, un kom no väa, un wie woaren daut kloa met Jelt. Un doa sach ekj daut, waut ekj mol een Stoot trigj deed, wua ekj mie entscheiden deed, un daut mie nich soo vestonen, daut ekj nu en dit, daut Jebud hab. Ekj proow mol waut, un mie es daut noch nich goot, ekj well noch mea. Oba dit es een Dinkj, waut ekj mol proow. Ekj entscheid mie, ekj woa soo un soo väl to Gott jäwen, ekj woa soo un soo väl toophoolen, un dit jehieet Gott. Un ekj well junt sajen, wua ekj em Trubbel kjeem met dit. Okay, ekj doo daut tooplajen, jieda Moonat läd ekj soo väl han, un dan een Dach woa ekj daut kloa han, wua Gott mie daut saul han, wua Gott well han, ekj daut saul han jäwen. Un dan, ekj woa fein aufdeelen. Oh jo, ekj sie nu aul een bät bäta, ekj hab jieda Moonat daut toopjehoolen. Un dan fruach Gott mie, woo wurscht du die feelen, wan du een Oabeida haudst em Jeschaft un dee hilt dien Jelt fa een Joa en een toop un dee brocht die daut nich werkjlich, ooda moonatlich? Okay, dan wist ekj daut aul. Ekj sull dit fuaz aufdeelen. Ekj sull daut nich tus toopschoonen. Un daut es waut ekj jedonen hab. Mie wia daut nich goot. Un ekj wist nich, wua ekj daut well han jäwen. Dee sajcht, weetst, de Prädja daut rajcht vewaulten deit, weetst, de Kjoakj daut rajcht vewault. Ekj wull ieescht daut gaunz kloa han von Gott. Ekj haud aul kloa, daut wull ekj Gott jäwen. Oba wua ekj daut wull han jäwen, daut haud ekj noch nich kloa. Un dan kjamf ekj doamet. Un dit es waut Gott mie dan fruach. Wuarom hast du daut nich schwoa doamet, wan du foascht hunting, wan du foascht camping, wan du foascht fishing, wan du foascht met diene Plänjeschicht, diene Plänschool irjentwaut doonen? Wuarom hast daut Jelt nich uk aula soo krakjt en Orde un daut mott soo lang lijen? No, du jeist un du bromst daut derch, because du weetst, fa waut du läfst. Du weetst, fa waut du daut brukst. Wan ekj Plänschool jinkj, ekj well junt sajen, daut brukt soo väl Jelt, oba hia benn, ekj schauf aules waut ekj kunn, om daut waut to kjrieen. Wuarom? Daut well ekj. Daut es mie krakjt endoont, doaraun ekj, dit Joa, woa ekj soo väl Jelt motten toop kjrieen, om daut ekj de School woa completing. Un guess what? Ekj kjrieech daut han. Ekj weet nich mea, woo daut jeit. Daut Joa, jo, ekj weet, because ekj jleew daut. Oba wan et ieescht kjemt to de Kjoakj, dan mieet daut. Dan fangt daut aun. Moakt daut Senn? Okay. Wan hia soone sent, waut daut nich soo staut doonen, waut sikj nich soo enj met daut oppstalen, dan räd ekj nich to junt. Dan bruck jie junt nich schuldich feelen met dit. Oba wan jie von dee sent, waut krakjt weeten von waut ekj räd, dan mott daut endren. Soo, ekj well nich mea kjikjen, woo deit de Prädja daut vewaulten, woo deit de Kjoakj daut vewaulten, woo väl jäw ekj. Because aules waut mie interessieet, doa doo ekj nich soo. Wan ekj well fa een hunting, wan et noch een bät mea kost, dan woa ekj mea nenspenden. Wie doonen soo väl nenspenden, bat daut Projekt ieescht foadich es. Wie doonen soo väl nenspenden, bat ons daut ieescht goot es, daut wie een feina Camp, een feina Trip, ooda waut emma wie haben. Un aus eene Kjoakj sell wie aunfangen, soo väl nen to spenden, bat ons daut ieescht goot es, ooda bat Gott daut ieescht goot es, bat wie jenuach doabennen haben, daut daut jeit to brucken. Daut daut gaunze System em Dreien blift, right? Hia es eene Jeschicht, actually twee Jeschichten. Ekj kaun doa, ekj woa twee korte Jeschichten vetalen, waut ekj deed. Ekj vespruak Gott, doa es een Maun, Joaren trigj wua han to fieren, un ekj haud kjeen Jelt. Un en mie benn kjamft daut aun eene Sied, saj daut, pass auf. Saj daut, pass opp. Un aun de aundre Sied säd daut, dit es fa Gott, doo daut. Un ekj haud eene Jewissheit en mie, dit es fa Gott, doo daut. Un aun de aundre Sied säd daut constantly, diene Oabeit, dien Jelt un diene Tiet, daut woat nich schaufen. Un de Moment ekj daut entscheid haud, ekj wull daut doch doonen, un ekj haud kjeene Idee, woo ekj daut wudd doonen. Eene haulwe Stund wieda fool mie eene Persoon un säd, hee wull mie de Gas betolen, om jane Persoon fa holen. Un dan sach ekj daut, dit es Gott. Dee haft werkjlich to mie jerät. Dan säd ekj to Gott, nu woa ekj daut fa wieda emma han to doonen. Dan haud ekj daut wada lang nich soo jedonen un dan lota wia wada eene Jeschicht, wua ekj sull, wua han foaren. Ekj haud daut kloa, daut es von Gott. Un ekj wist daut, ekj woa nich han un trigj komen wäajen mien Jelt. Doa wia eene Persoon opp dän Camp, un dee haud de Nacht nich kunt schlopen, un dee kjeem owes, dee kunn enschlopen, Klock 12 owes, Bernd, schlapst aul? Komm hea, wie motten rutgonen vetalen. What's up? Waut jeit aun? Ekj kaun nich schlopen un Gott sajcht to mie, ekj saul die daut Jelt jäwen, ekj weet nich wuarom, un daut haft mie uk von jistren jeploagt, un ekj well die daut bloos mol jäwen, daut ekj schlopen kaun. Un daut wia krakjt daut Jelt, daut rieekjt jrods opp een Peso no ut, bat ekj bie Tus kjeem. Ekj wia wiet auf von Tus. Okay, nu vetal wie von de exciting Jeschichten. What about von de Jeschichten, wan et nich soo fein utkjemt? Nu, dit es eene biblische Jeschicht. Hia woat Gott involved bie. What about, wie han soone Jeschichten, wua nich Gott involved bie es? Sent dee Menschen dootjehungat? Ekj weet, mien Grootpapa, dee wia ieescht emol Joaren trigj mol somewhere wiet auf en Mexiko, wua enjestoppt worden. Un dee haud nich väl Jelt. Un dee kjeem uk noch bie Tus. Gott leet dän uk nich auleen. Na jo, Gott, dee woat sikj om met dee weeten. Daut brukt nich aules soo biblisch involved sennen. Nu haft Gott sien grootet Wunda jedonen. Weetst du waut? Fa dee, waut doa jleewen, fa dee deit Gott, un fa dee, waut doa nich jleewen, fa dee nich. Wan du dit aula betwieweln deist, dan es et nich fa die. Oba wan du daut jleefst, dan kjrichst du dän Säajen doarut. Un wan wie dän Säajen doarut nämen, soo sea aus et jeit. Wan ekj miene Jeschichten, soo aus ekj jrods aul säd, von aul de Hobbys, waut wie han, wan wie dee utläwen, doa es goanich noch soo väl Froagen äwa, woat et schaufen, woat et nich schaufen, woo schauft et? No, wie läwen opp et ut, wiels ons läft daut. Wan wie Jesus utläwen un am deenen met daut Jelt, wiels ons läft daut. Nich wiels wie motten, wiels ons läft daut. Wie wellen jäwen, wie wellen säajnen, wie wellen han, daut Kjennichrikj Gottes saul groot woaren, daut saul oppjebut woaren. Un daut es waut ekj doa saj. Un ekj well daut dolla doonen. Ekj spräakj een Säajen äwa junt, oba ekj fa mie, ekj bäd fa mie uk. Ekj well daut dolla doonen. Ekj well daut daut ieeschte doonen. Un daut woat endren mie, daut woat bie mie changen. Ekj saj, ekj hab de Entscheidunk jemoakt, Gott woa ekj dit jäwen. Oba wan Gott woat waut aundret sajen, ekj woa mie nich mea aun de Menschen rechten, ekj woa mie no de Bibel rechten, no dän Heiljen Jeist rechten.